ប្រើអ្នកខាងក្នុងឲ្យកំចាត់គ្នាឯងជាវិធីដ៏មានប្រសិទ្ធភាពក្នុងការបំបែកទីតាំងរបស់សត្រូវដែលអ្នកធ្វើសង្គ្រាមតែងយកមកប្រើហើយក៏ជាគតិមួយសម្រាប់ឲ្យយើងចេះការពារខ្លួនផងដែរដង្កូវផ្ទៃក្នុងតឹងសិនប្រើអ៊ីឲ្យកំចាត់អ៊ី Nơi đàm riêng sắp máy tông hành, Trang Vy, Nhi Pol Min Tu Nê Ti Krup Krong Krom Kol Sâm Pon Chiêng, Bạn bọc bằng cháu mây ủ nâng bạc buộc, đã chỉ chân chết chiêng dục tờ sâm lắp. Thưa áo chân chết chiêng mình cả khăn sâm bà, nâng bán rụp rùm khní triêm thưa cả sòng sật. Bà cháu ạ thờ riêng Trang Tì Liêu Siêng, mình bà rít bằng chìa áo tầng sân thưa đâm ná bì rít thân ní, tờ căn đâm bán xì bởi, đạp bây tờ tốt đâm ná chùm nô Trang Vy, នឹងរៀបចំការសម្រួលស្ថានភាពចលាចលឲ្យស្ងប់រៀបរយទៅវិញកុលសម្ព័ន្ធឈៀងបានរួបរមគ្នារហូតដល់ជាង4ម៉ឺននាក់ព្រមធ្វើការវាយប្រយុទ្ធនៅកំឡុងរដូវរងានៅពេលនោះមានក្រុមជនជាតិភាគតិចមួយក្រុមទៀតដែលរស់នៅតំបន់នោះដែរនោះគឺកុលសម្ព័ន្ធសៀវយេស៊ូដែលមានកងទ័ពសេះដល់ខ្លាំងពូកែប្រមាណ 3 ប៉ុន្តែតឹងសិនយល់ថាការធ្វើបែបនេះវាដូចជាតក់ក្រហល់ពេកហើយយើងគួរតែចាំឃ្លាំមើលសង្កេតសភាពការឲ្យបានច្បាស់លាស់ជាមុនសិនមិនយូរប៉ុន្មានពួកតបឈៀងជាច្រើនម៉ឺននាក់បានរំកិលចូលមកដល់ជាដែន ពួកគេបំរុងវីលុកទៅលើក្រុមរបស់ស៊ីវយេស៊ូដែលរស់នៅក្បែរជីដែនជាមុនទើបវីលុកមកលើតឹងសិនជាក្រោយតឹងសិនបានដាក់បទបញ្ជាឲ្យការពារទីក្រុងយ៉ាងម៉ត់ចត់តែមិនចាំបាច់ចេញទៅប្រយុទ្ធតតាំងអ្វីនឹងគេទេពេលនោះមានអ្នកផ្ដល់យោបល់ទៀតថាគួរតែពន្យុះឲ្យស៊ីវយេស៊ូទៅប្រយុទ្ធបដិសេធជាមួយនឹងពួកឈៀងនោះតែម្ដងទៅតែតឹងសិនហាមជាដាច់ខាតថា ធ្វើអញ្ចឹងមិនបានទេកាលពីមុនពួកជនជាតិភាគតិចតែងបង្កការបះបោរជាញឹកញាប់គឺដោយសារតែពួករាជការហាន់ច្រើនតែមិនគោរពពាក្យសន្យាហើយរឹបជាន់ពួកគេជ្រុលហួសហេតុពេកធ្វើឲ្យគ្នាមិនបានទទួលសេចក្តីស្ងប់សុខហេតុនេះយើងគួរតែលើកកម្លាំងពួកគេមកវិញឲ្យពួកគេមានចិត្តទន់ជាមុនសិន ទើបយើងអាចគ្រប់គ្រងពួកគេបានពេលហេតុការស្ងប់តឹងសិនក៏បញ្ជាឲ្យបើកទ្វារក្រុងហើយឲ្យគេនាំអ្នករបួសមនុស្សចាស់ជរាស្ត្រីព្រមទាំងកូនក្មេងជនជាតិស៊ីវយេស៊ូចូលមកក្នុងក្រុងបានរួចផុតពីការកាប់សម្លាប់របស់ពួកឈៀងព្រមទាំងបានជួយព្យាបាលរបួសធ្វើឲ្យពួកគេមានក្តីរំភើបកក់ក្តៅក្នុងចិត្តហើយសម្ដែងឲ្យឃើញនូវសមានចិត្តក្នុងការជួយដល់តឹងសិនដើម្បីប្រយុទ្ធនឹងពួកឈៀង តឹងសិនបានជ្រើសរើសយកយុវជនដែលអង្អាចក្លាហានពីក្នុងក្រុមពួកគេនោះជាច្រើនរយនាក់យកទៅបង្វឹកវិជាតនៅពេលនោះដែរតឹងសិនបានចំណាយរបស់របរមានតម្លៃជាច្រើនដើម្បីទិញទឹកចិត្តពួកជនជាតិឈៀងមួយចំនួនឲ្យចូលមកធ្វើជាបាក់ពួករបស់ខ្លួនជនជាតិឈៀងទាំងនោះរីករាយនឹងបំរើតឹងសិនយ៉ាងអស់ពីចិត្តពីថ្លើមនិងសុខចិត្តធ្វើតាមបញ្ជាគេដោយគ្មានលក្ខខណ្ឌអ្វីឡើយ នៅពេលដែលបានទទួលការគ្រប់គ្រងពីពួកជនជាតិភាគតិចទាំងនោះតឹងសិនគិតថាពេលនេះឱកាសល្អបានមកដល់ហើយគេក៏បញ្ជាឲ្យរៀបចំក្បួនតបចេញពីទីក្រុងដើម្បីបើកឆាកវាយលុកបង្ក្រាបពួកបះបោឈៀងជាបន្ទាន់តបរបស់កុលសម្ព័ន្ធឈៀងត្រូវគេវាយរត់ខ្ចាត់ខ្ចាយស្លាប់ផងរបួសផងត្រូវចាប់ជាឈ្លើយផងអ្នកក្រៅពីនោះក៏រត់ប្រះអាយុភៀសខ្លួនទៅភៀសខាងលិចអស់ទៅ នៅរដូវស្លឹកឈើជ្រុះនេះឆ្នាំបន្ទាប់ជនជាតិឈៀងដែលរត់ទៅនោះបាននាំគ្នាវិលត្រឡប់មកកាន់ទីកន្លែងកំណើតឡើងវិញដើម្បីធ្វើស្រែចម្ការឆ្លៀតពេលដែលពួកគេកំពុងភ្លេចខ្លួនតឹងសិនរួមដៃគ្នាជាមួយនឹងពួកស៊ីវយេស៊ូនិងជនជាតិឈៀងដែលស្មោះត្រង់នឹងខ្លួនធ្វើការវាយលុកដោយប្រើទូកធ្វើពីស្បែកសត្វឆ្លងទន្លេហួងហូរឆ្ពោះទៅត្រៃខាងលិចបោះសម្អាតក្រុមពួកបះបោឈៀងរហូតទទួលបានជ័យជំនះដល់ត្រចះត្រចង់
kê xâm lạp sát trâu ở chất bì bò nẹ chạp chì chơi lời bì bò nẹ bà mô sát bì hà nạ bàn bà màn chiêng bây mơn cơ bà chạp tăng bì bèl nụ màu có xâm phán chiêng đã bạc bào trâu kê bóng khá rạp bàn tàng sông đâm bàn xì bơi có bàn xung hợp sọc rì ai tăng sân có tụ tuôn bàn ca cô rúp cao xò xào giang khăn bì xâm nạ cọng chân chết phía tích đã rùa nơi khăn đâm bàn nụ cà rào bì có thật lạc luôn chư hời tụ tuôn ạ nơi chắc cam tử mình nụ mình yêu rùa nơi đâm bàn nụ nòm khní Allah Allah khuat chìa khăn cổ rúp tè rô bọc bộ kê tài anh xong rôn nạ ta xâm rạp cô rúp bồ chìa châm bộ cột ý cứ chìa bị ở bác chân chết hắn nơi sợ mạch đàn kê pra xâm rạp hào cổm chân chết phía tịch đà rùa nơi đâm bán chị đàn đà bà chụp bàn nì mình miễn bị hào đôi nì tiệt tì pra ý áo công chặt ý xâm đá tự đoàn ca pra cổm chân chết phía tịch tới công chất cầm chân chiết thiện tịch đổi khỉ. Sắp ngày này, bạn đã đô mọc thà, ca pra bộ sát trâu, ai tới công chất khỉ ảnh. Rướp ách lơ ca bạch bạc tây khăn ông rô bọc sát trâu, đảm bày thơ ai sát trâu chuốc nực đầy vị nịa. Cứ pra mân nụ khăn ông cầm rô bọc sát trâu, ai thơ ca ai khuôn, đảm bày xâm rách cô đáy rô bọc khuôn. Chia thoa mà đà, thiện kỳ đa chê cú bạc đẹp bạc nâng khỉ tại ta miền ca dô đăng bì khỉ khắc khắc chi mần khàn. Bọn tái tù chi dàng nà, có dô mần bàn si chùm rời, mà nâng mần lúc khăn khăn đa chi bạc bộ khỉ ai nốt đài. Khăn ông sát thàn hiệp đà cù bạc đẹp bạc công phông ta to tăng khỉ tờ bình tờ màu. Ca chôl tờ xoay dô bì chùm nạch sao chùm nạch khăn, át công bằng, côl bòm nòn, dốt rô xa, nâng sát ca mập hiệp rô bạc cù sát trời nu, mần mền chi rương nghi nốt tề. Đôi chân này, có lời dục khăn ông ca pra ý ở cầm chặt ý. Cứ chỉ có lời dục mùi, đại ai dục mà pra đảm bây dục chê chung nét lời cù sát trời bàn. Dường thọp đừng hãy thà. Bọn tì rừng mồm, ách rô lông rô lê bàn giang nghi chi tì bầm phật. Bà trời kê vi pra hát bì kháng khăn ông. Bồn, pra mân nụ hợp bác sát trời, ai tờ cầm chặt sát trời. Ní cứ chỉ dục tất sát mùi khăn ông ca vi lúc bần tì ai bạch bì kháng khăn ông. Đã nghĩ sửa trên các bên tranh cầm lăng chốt bởi dứt cặp chặt đời khuôn ảnh. Chỉ nhược nhuộp, vị thi ni ai tốt tuộp hoa lọ đó ớt chả. Rịp đôi chi nạc nê sát, rịp sông, ai trầy chôl sông anh chẳng đài. Trong nói đa miên rịp khăn bóng phót này cả, pra y ai cầm chặt y. Cứ chỉ rương phơi chất ở bóng mân úc khăn ông cồng tài mùi. Chiết tài mùi, đá tay miên tật chất trong xâm phòn nâng khỉ đời chìa mân phót. Ní cứ chi rương thoa mà chiến rô bỏ mà nụ. Mà nụ ách bà chất ta xa bà phết ní. Ai cao chìa bà giáo tèng kháng phơ lò nâng phơ ạc rõ. Bùa chìa tu tử. Mà nụ tay miên mô nô sân chê tà nà chìa mùi khní anh chìa chiêng nẹ đò tẩy. Đà chìa hẹt vô ai miên chất tôn trí nâng phơi bà hẹ trong buộc khní anh. Cứ ca tôn trí trong buộc khní anh ní hơi. Đà vô ai phía ký đà thơ lạc khăn ông ăn tẹ. Trời khai chìa phía ký chanh priếp nơi khăn ông ca bà giật. Hồi tì bòm phật, có chiến tờ rốt đầy vị nì dàng anh chẳng tử. Rương nì, bồm mến chưa rướng trong lạch nụ tê. Dương thlọp chù bà tè chữ trá nực nông bà vật xa. Tèng chất xa rô bọc nẹ khá hàn. Nâng chất xa rô bọc nẹ cực cồng. Đà, kê tài dục mân nụ đà miên chiết xa đôi khní. Ao mọc cực cồng chùm nụ mân nụ chiết xa đà tây. Nông bòm nọng bật băng cầm ai vì ạ khá mơ bê. Nâng chùi cắt bàn thói à rộng bà chăng rô bọc bà chì riêng bàn giang lọ. Khăn nông bà vật xa chân. Cá đai rít chù vông dân, nâng rít chù vông chinh. Ai cực cực rông chôn chết hẳn. Bồm tàng chết sắp xem xe bàn ở rì dạp bè đà dù nụ. Có đòi xa mù là hát xâm khăn mùi. Cứ cá bà giốt vị thi. Bà y, ai công chặt y, nì anh. Chị tu tử, giốt vị thi ni bà bàn, tô tuôn bà lọ. Cá bà giốt vị thi. Pra y ai cầm chặt y ni. Cứ đâm bay cầm chặt a rắm pra chăng nực nông chất. Hơi đã chui ai phai nạc ca xâm ngạch xem xên. Tèng ạc rõ tèng lọ. Ai bà rập tự bàn đòi nghi xuôi. Nâng rồi luôn tiệt phòng.